Nyan, syedara-syedara meutuwah, luar biasa that. Masalah Teungku di Bitai. Ya. Ya, nyan termasuk watée Sultan tu, Pak, bunoe? Masa Teungku di Bitai nyang phon, kan? Ya. Sultan Al-Kahar. Ha, Sultan Al-Kahar. Nèk tu dari Iskandar Muda. Nèk tu Iskandar Muda. Ha. Jadi dalam sejarah biasa lalu memerintah tahun 1530 sampai 1568 nyan. Ha, abad ke-16. Ha, jadi keturunan jih nyang terakhir, keturunan dari Teungku di Bitai bunoe, nyang ka plueng u Teuming, nyang ka tok lôn, nèk lôn, Syam bunoe kan. Ha, jih upas Teungku Raja Ripin, Raja Karang nyang terakhir. Raja Karang terakhir. Ha, na habéh lôn, ya, bak lôn jih kan. Nyang tok lôn nyan lahé thon 1803. Ya. Meninggai 1958. 1958, ya. Nyan jih pengawal raja lah, upas opsir pada masa Kerajaan Karang. Kerajaan Karang nyang ke-10 nyang terakhir. Ha, raja nyan, nan raja jih Teungku Muhammad Arifin, memerintah thon 1925 sampai 1945. 1925 sampai 1945. Ha, nyan Kerajaan Karang nyang terakhir, ya, di Karang Baru. Di Karang Baru. Ha, jadi upas jih atok lôn. Ha. Na tadeungoe lom, Pak, sejarah ureuëng awai nyang jak keunoe panglima. Nyan panglima nyan apakah dari na ilmu khusus ataupun dari masyarakat, daripada kalangan ulama ataupun kiban? Nyang ka-ka nyan maksud jih, di rata-rata panglima, tapi setelah meletakkan jabatan panglima jih ulama nyan. Ulama. Ha, contoh jih lagée Syarif Burhanuddin ni panglima, tapi setelah jih tuha, jadi ilmu ni nyang dari Turki nyoe, jadi dua bidang jih, bidang panglima, untuk panglima perang, yang kedua ulama. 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 Ha. Ya, luar biasa that. Ha. Ya, jadi Bapak yang meneruskan, baik daripada silsilah keturunan ni ka jelas. Ya. Dan meunyoe jeuet kamoe teupeu, nyoe tugas Bapak jinoe masalah kebudayaan ataupun bagian adat, kiban? Lôn insya Allah ka geupeurcaya lé Pemda Aceh Tamiang kan. Lôn nyoe ka duek bak pengurus Majelis Adat Aceh, Kabupaten Aceh Tamiang. Aceh Tamiang. Dalam periode nyoe 2018 sampai 2022 insya Allah nanti. 22. Ambil masa lôn dalam bidang sejarah. Ha, sejarah. Jadi lôn memang khusus di bidang jih pembuat silsilah. Silsilah. Terutama sejarah silsilah Kerajaan Tamiang, nang limong boh kerajaan di Tamiang kan. Ya. Yang kedua jih hubungan Tamiang dengan kerajaan-kerajaan lain. Dengan Aceh Darussalam, ya, dengan Samudra Pasai, dengan Ishak Gayor. Alheuh nyan dengan Deli, dengan lain-lain lah. Oh, nyan termasuk nyoe, Pak? Nyoe silsilah keluarga. Nyoe silsilah keluarga lôn. Jadi yang baru lôn peugah nyoe, panjang jih silsilah keluarga lôn 8,4 meter. 8,4 meter. Ha, insya Allah, insya Allah. Ka, yang lôn tuléh berdasarkan dengan narasumber, saksi hidup, termasuk Oka Bahaudin yang senior-senior sesepuh Tamiang kan. Ayah lôn, keturunan-keturunan jih yang sebagai narasumber kan. Kali lôn tuléh. Ya. Jadi mun silsilah kerajaan, insya Allah lengkap jih. Jroh that, ha. Seluruh kerajaan Aceh. Ya. Dari mulai pokok nyang lôn cok dari Peureulak kan. Karena Peureulak nyan dalam tulisan lôn nyan langsung keturunan dari Saidina Husin. Dari Saidina Husin. Ya. Nyan, alhamdulillah, syedara meutuwah. Rupa jih karangan beliau silsilah kerajaan, le that geutuléh. Bukan sekedar kerajaan di Tamiang, ya, tapi mencakupi sampai kerajaan Peureulak, bahkan yang mendunia. Dari nyoe lah, dari mulai Nabi Muhammad, alheuh nyan Khulafa Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, alheuh nyan Bani Umayyah. Bani Umayyah. Yang khalifah pertama jih Muawiyah bin Abi Sufyan, alheuh nyan dinasti Abbasid. Abbasid kan keturunan dari Abbas, paman Nabi, kan? Ya. Sampai alheuh nyan tahun 1258 kan diserang oleh kerajaan tentera Mongol dari Genghis Khan, kan? Ya. Alheuh nyan kekhalifahan Islam berpindah ke Turki Utsmani, Turki Istanbul. Utsmani. Dari tahun 1258 sampai 1924 habis kekhalifahan Islam. Setelah dirubah menjadi republik oleh Kamal Atatürk atau Mustafa Kamal, presiden, Mustafa Kamal. Presiden Turki yang pertama. Ya. Insya Allah, na lôn tuléh. Alhamdulillah, Pak. Teuma nyoe yang terakhir. Na kesimpulan bagi kamoe, terutama generasi yang akan datang, pesan dan kesan untuk kamoe. Jadi meunoe lah cerita jih. Jadi generasi-generasi muda nyoe, ulôn sangat mengharapkan lah, ya, supaya pelajari lah silsilah-silsilah kerajaan droe teuh kan. Ya. Luar biasa nyan untuk Aceh, seluruh jih lah kan. Karena masa Iskandar Muda Aceh nyan termasuk lima besar kerajaan Islam dunia. Dunia. Yang pertama Istanbul, ya kan, Turki, yang kedua Maroko, yang ketiga Ispahan. Ispahan nyan Persia, yang keempat Agra India, yang kelima Aceh Darussalam pada masa Sultan Iskandar Muda yang memerintah tahun 1607 sampai 1636. Ya. Mungkin insya Allah ukeue akan tabahas lom di episode selanjutnya masalah raja-raja nyang na di Aceh. Insya Allah, insya Allah. Ya, sultan-sultan nyang na di Aceh. Ya. Nyan, peue keuh je, Pak, di neupeuleumah silsilah kerajaan nyang na tuléh? Kebetulan yang ata keluarga na, Pak, ya? Ata keluarga, ya. Yang silsilah tu tengok. Hanya jah je depan tu. Meunoe, contoh jih. Ya. Boleh. Salah satu contoh nyang lôn tuléh, tuléh tangan nyoe. Boleh, buka, buka, buka. Nah, nyoe. Adipati alias Teuku Panglima Prang Abdul Qadir Mullin. Nyoe silsilah dari mak nek lôn, mak atok lôn. Karena dari nyang Teuku di Biteuh nyang watèe bunoe kan hana lé. Hana lé. Ka tutong. Nyoe dari mak atok lôn. Jadi nyoe tarék thon jih sekitar awai 1700 sekian. Dan keturunan jih mantong na mandum nyoe. Nyoe 8,4 meter panyang. 8,4 meter. Dan di dalam nyoe na cit hikayat Prang Sabi. Hikayat Prang Sabi? Na sinoe. Alhamdulillah. Hikayat Prang Sabi lheueh nyan sejarah Pantai Beringin, Kampung Opak. Nyang pada thon 1789, na lôn tuléh inoe. Nyang cok referensi dari sejarawan Tamiang, keturunan dari Teungku Dipasi, yaitu Oka Makmunur Rasyid, sejarawan asal Tamiang. Nyan referensi jih. Insya Allah. Luar biasa. Jadi, insya Allah nyang lôn tuléh nyoe silsilah kerajaan na 15 boh lôn tuléh tangan. Karya. Karya, nyoe karya tulis. Karya tulis. Jeuet Teungku periksa. Nyoe keluarga nyang silsilah kerajaan dan sultan na laén. Jeuet episode akan datang jeuet tabahas. Nyoe, alhamdulillah, syedara-syedara meutuwah nyang ka takalon memang luar biasa that. Na silsilah kerajaan nyang mungkin barokon tadeungoe-deungoe mantong. Tapi nyoe ka meurumpok ngon beliau Bapak Zaini di Biteuh. Nyoe memang luar biasa karangan beliau. Maka geutanyoe generasi pemuda, bèk lé tapeugah untuk takarang nyang ata jameun, tameurunoe lah nyang ata ka lheueh geupeugah lé ureueng awai. Menjaga lebih baik. Ya. Ya. Mungkin nyoe mantong, terima kasih Pak ateueh watèe, mungkin insya Allah kali ukeue akan tateumé lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.